Сьӧлтаысь Евгений Филатов котькуд ар ГТО фестивале пыриське, туэ но дасяське. 17-тӥ арын со ГТО-лэсь зарни пуссэ басьтӥз. Евгений тодаз вае, школаын дышетскыкуз ик ГТО куронъёсты быдэсъяны тыршиз. Али но спортэн матысь эшъяське. Озьы ке но, арлыдъя куронъёс, нормативъёс воштӥсько. Вань мар бордын юнгес тыршыны, шуэ. Подтягиваться кариськисько, да, кӧня кулэ. Пресс тоже карисько, вот гибкостен тоже секытгес. Азьло ГТО всегда вань вал школаосын, а всё равно, кызьы ке шуоно ке, пиналъёслэсь готовностез, физический развитиезэс учкыны. И али но, наверно, со озьы ик, со понна ик, кыӵе развитиезы соослэн. Сьӧлтаысь спортшколаысь пиналъёс но ГТО сётыны дасясько. Кузьдалае тэтчаны, ӝутскаськыны, выж вылысен, тыбыр вылысен мугорез ӝутканы котькудӥз тырше, кызьы быгатэ. Куинетӥ классын дышетскись Паша Баскаковлэн ГТО-я кык пусэз вань ини. Зарни но азвесь. Пияш тодэ: спортэн эшъяськон — со нырысь ик тазалыкез юнматон. От спорта потом тебе стаёт легче ходить, всё делать, и у тебя не стаёт спина болеть. Я буду учителем по физкультуре. Да? Почему решил, что вот? Потому что там, во-первых, хорошая зарплата, и мне нравится командировать и всё такое. Сьӧлта ёросысь ГТО центрысь ӧнерчиос котькуд школаосы поталозы, будӥсь спортсменъёслэсь ГТО куронъёсты, нормативъёсты эскерозы. Нош тужгес но устоосыз ГТО-я элькун фестивале пыриськозы. Вообще очень важно системно заниматься физической культурой и спортом. И благодаря систематическим занятиям только можно выполнить все нормативы, а их там более девяти. Золотой знак ГТО при поступлении в некоторых вузах даёт 10 баллов. Туэ ГТО тол фестивальлэн финалэз южтолэзе Алнаш но Красногорск ёросъёсын ортчоз. Туэ со куатетӥзэ радъяське. Сӥземын со Россиысь ГТО гетлэн 90 ар тырмонэзлы. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Иворъёс».